Alles go medis. Hello, Chairde. Cechi Wilshib. Étáin agus Máire anseo in Ghaeltacht Ráth Chairn agus is Slang gohfuil fad. Go ma? Is muide an chéann eile agus an jobh den na muide play Chaint na Sráide atá aing seo a Ráth Chairn glascanéine na mí. So tosa muide inis le leat Étáin. Pe go mis Ceann agus Ceann tá amsa ná an club. Bhíon mar gáirde nachfuil cúnaíarb a Ráth Chairn nó nachfuil Gaeltacht acu fiú. Bhíonn siad an istrachad leis focail seo. Díadach mai an nachmach anna roa acu ar Ghaeltacht Ráth Chairn ná a Ráth Chairn hain. Hapan siad go Ráth Chairn an bheith mar át. Nachhfuilach féidir burt na cúnaíán agus nachhfuilach beithí hart. Agus sé bhí chréidir siad gúil club aing. Agus bíonn siad asú le club ihe go mbeadh le I gceist teachtóir atá an os buon tá mar fad agus bíon mu a fiúil ar gáirde ó bheith mu ag glob an nachtú. Maith le ag glob ar ball. Nis, chéad agus eile ná. Chéad ocail an eile ná Beadaí. Inis, má tá ban Beadaí ní ban dasí agus tá ban amháin a Ráth Chairn agus is BLOC an adreacht seo. Dáir le tá cholamh na Beadaí, tá cholamh ban Beadaí. Agus séir atá gceist leis a bhucail seo ná gur má tá ban Ord nósach Iarb ard nósach, tá sí mórí dain, capan si gur bise an duine is táchtaí ar agus tála ála Ráth Chairn agus duine nachmach Bhíad nachmach mór an cóirda. Beidir nach Fáchamid sinna. An tríú ceann ná Liombó. I Ráth Chairn, in Ghaeltacht Ráth Chairn, tá Ráth Chairn héanán. Agus it sin tá Liombó, tá Drisóg, agus it sin tá Liombó. Agus I Liombó tá Cethí bhíteach muid a chuirsí ar Liombó. Is spéisiúil le rud mai an nach ceapan daoine gofuil Liombó an ní smú ach a chuirde. Tá Liombó aige seo Ráth Chairn agus tá gá scéal a bhaint leis an anam seo. So ceapan daoine I dosach nach ra Gaeilge ag muointear Ráth Chairn a tháinig ó Chonamara nach ra Gaeilge acu bar chuldasach. Agus tá bhí sin tá go Liombó ar an áit ach sin tá scéal dardomsa tá ní sin a bhós. Siad a bhí anna an líag trícha cuaig nuair a tháinig muointear tar Chonamara si den níor. Bhí sean bhain chríanna, bhí siise ar mos agus chonig siise nach ra fiú bóthrín beg a gáil chuig na tuiche. Ní an airige le feiceáil na rud a bit as dúir tuise a bhaidan tá sé seo cosú le Liombó. Tá dá bhrí sin agus ó chuine le tugtar Liombó ar an áit sin is bíon anseo agus crack I Liombó agus is ionintach an átaí. Characters hís Liombó Cahamara. Tá. A chéad ocail eile aing ná stímáilta agus catú an ocail seo a rá agar. Ní féidir le stímáilta rá catú an SH sin a stímáilta agus neart trí agus dó ocail. Dú stímáilta mána bhfuil an focail seo clúistí agaí. Séad atá gceist leis ná nuair tá an tólaiste agus nar bhíon na cíal. Amá. Agus bhíon sásta, bhíon bucha happy le Larry. So is cé ceann eile. Okay, cé ceann eile. Hálaí is even le muintear Ráth Chairn an focail seo a chumála sin tá cheappa gur even lenar gláin hain focail seo bhíon ar gol caracha ag imirt amáíochta agus bíon siad ag imirt peile chumá agus Darn siad a gúnaí le term an hálaí sin bud kick ar a hálaí. So sin hálaí ná focail eile ar líbhró. So yeah, so sin a chuí bud kick ar a hálaí agus le héad. Term an hálaí sin. Sé ceann eile Pleota. Ní bheitha gearra go nglaíocht na Caint nó go dúrthaidís Pleota airt, bhfuil Pleota Másla. Is droch wasla amach is droch las animatá an agus an san bhéú atá a hagan leis bhucail seo ná fear rábhar nach níanaan lá aibre. So ní bheitha gar bheith de Pleota riamh agus is droch las anam atá an. Cé ceann eile so bhí go dáslingge. Ok, cé ceann eile Bealoga. So seo focail eile
thugan muide ar duilleogaí. So seachas sa rá go bhfuil na duilleogaí titim dear muide tá na BLOC tití inniu, tá siad tá dá aithrí ar na BLOC. Ceanú dada? Sné. Sití básta. Agus I chéceab eile ná Gaeltacht agus blálaithe an focail seo a Ráth Chairn. Seo focail ar chruthmid hain agus ar gáide a Ráth Chairn. Mae go go leor cáilíní bhfuil muid a cordú lob agus is cáilíní muid a láiríonn Gaeltacht le chéile. Agus dá bhrí sin bharta muide gur anam a tastal an group chat agus thug muide Gaeltacht ar an hain. Agus siad agus leis focail seo ná Cálín bhfuil Gaeilge aice. Bheitha gearbh pósta le Gaeltacht. Bheitha gearbh cardú le Gaeltacht. Bheitha gearbh a bheith a Caint is a córa le Gaeltacht tríomh na Gaeilge. Agus is muide éon na grúpa cálíní atá hús an Liombó, gona Máire, hí Roinnt, airigí na hanacha ar na grúp chat is gluigí Gaeltacht ar pein. Sin Étáin. Agus I ceantar nach tá cheappa ná na Gaelgóirí. So, Sráide, go náirí a Gaint chuig na ceantar Ghaeltachta a bhíonn gara Gaeilge ón fiú seachtaí. So nar bhíonn muid a leir le chéile nó beidir dámach muid leir le na colcearchan nó na hantíní nó muinte na háta deir muid a gúnaí ag tús a tabhra mu sé bré le na Gaelgóirí. Bhfuil na leapachaí códaí le na Gaelgóirí an bhfuil agus dá bhí sin ní muide na Gaelgóirí sin na Gaelgóirí na scoláirí a hagan isteach agus is muide muoitir na Gaeltachta. Agus deirn gur bád Caint na Sráide agus go gur bád focail atá ag muoitir na Gaeltachtaí éagsúla, gur bhí na Gaelgóirí na scoláirí a hagan isteach agus gur muid hain muoitir na Gaeltachta. Agus in níos duine muid iirecht na focail seo ar fádachar an éon ábhar amháin le scéala aonseo chlíb. Feic mu le. Láháin bhí na Gaelgóirí ar Ráth Chairn. Casú Gaelín Arab. Agus bhí na BLOC titim ar fud na háte. Oh, wow. Casú Pleota Arab chomá. Agus bhfuil siad cic ar an halaí I dro an Pleota. Ach bharta siad ar fad go ngógadís ag a glob le na chéile onas go medís stíomhálta agus I sin hé go bheith ag a glob casú ban bhadaí Arab agus bharta siad a sin gol go Liombó. Well sin é chuirde tá súlan gur bhain sibseáil as Caint na Sráide an léineo. Tá súlan gur ólam siad brud a Caint agus duine Cainte mna bud se péis cuairt a bhairt ar ring an teacht Ráth Chairn. Duine go Cainte. Á mór, frá mór. An